bă, mamă, câtă sectă. 5 zahă, de-a lui căută ați poșeală. E, azi dacă n-au zărești. Așa, am făcut să. Și eu zi. Это босс на камере. Все поздно, да вот. Я просто так поздно. Да, я на. Все поздно. Все же не все поздно. Не, няма, тя е толкова твърда, че спука да му е да я кара. Тони Фокса! Стомана Перник, я махатим! Тони Фокса, стомана Перник!